Nyob zoo na, hnub no kuv yuav faj cov lus no rau nws ntsej muag Hmoob es nyob Nplog teb. Cov koj yuav xiam lwj txog qhov no na, tsum koj txoj kev ko na. Hnub twg koj ntsib kuv ces kuv muab koj txiag hauv quav na ntsej muag. Hnub no kuv faj cov lus no rau nej hais tias nej cov ntsej muag Hmoob Nplog na, kuv los txog ces kuv muab nej aim hauv quav na. Kuv tsis hais poj niam txiv neej los kuv yeej aim tus yees na. Tseeb mas kuv ntseeg hais tias nkawd ua movie nej saib xwb na. Thaum nkawd pib ua kiag ces peb tsoom Hmoob sawv daws tsis hais nyob lub teb chaws twg ces sib txeeb nkawd coj los mus tham ua YouTube ces nrov doog diaj ces ua rau av deeg kaws mas ua rau tej poj niam me nyuam thiab tej hluas nkauj hluas nraug thiab tej niam txiv sib sib hlub mas sib chim tag hais tias, kuv ntshai tsam koj ua li Tsheej xwb os. Ho tus niam los hais li ntawd rau ho tus txiv, ho tus txiv los hais tias kuv ntshai tsam koj ua li niam Tsheej es tseem mus deev hluas nraug es tseem xa duab los rau kuv saib thiab xwb os. No mas twb tsis hais Tsheej nkawd sib nrauj xwb na, muaj ib co poj niam thiab ib co txiv neej sib sib hlub na, yus cia li mus muab yus lub neej piv rau luag lub ces ua ua yus twb yuav sib nrauj thiab lauj. Es kom sawv daws nkag siab hais tias tej no ua movie xwb na. Vim li cas kuv thiaj hais tias ua movie? Kuv mas kuv yeej tsis ntseeg nkawd li na. Vim hais tias ib tug poj niam es khiav mus tham hluas nraug lawm es nej chim siab es nej quaj rau hauv YouTube ntag. Nej mus quaj nej twj ywm tom tej no mas hais tsis tau. Tiam sis nej mus quaj rau hauv YouTube hais tias kuv chim chim siab vim kuv tus poj niam mus deev hluas nraug lawm es kuv thiaj tuaj quaj rau nej saib no. Puas muaj leej twg ua ntawd mas? Tsis muaj na, kuv hais rau nej. Tsis tas li ntawd los tus poj niam mus deev hluas nraug na, es yus mus hais neej tsa es nej sim xav na, es hluas nraug xa kiag cov duab uas nkawd mus pw tom npab phav npab phev tod tuaj na rau yus saib es yus cia li txiav txim siab thaum ntawd rov qab tsis yuav no neej tsa puas zoo siab rau koj lawm mas? Koj twb mus thov koj tus poj niam tab sis txog thaum kawg, thaum koj pom kiag cov ntawd ces koj ho txiav txim siab tsis yuav lawm na. Dhau li ntawd mus xwb, dhau kiag qhov ntawd mus xwb, ces yus rov qab hais tias, kuv thov koj lauj, me koj niam lauj, koj txawm ua li cas lawm los kuv zam txim tag nrho rau koj lauj, es thov koj rov qab yuav kuv lauj no es neej tsa los rov qab kam koj yuav, ho tus poj niam los rov qab yuav koj, koj kam tib si. Tej no puas muaj mas? Peb txiv neej yawg peb tsis ua li ntawd na, kuv hais nej na. Twb tsis tau hais lawv tso cov duab tom npab phav npab phev los rau yus saib na. Yus paub hais tias yus tus poj niam no tham hluas nraug lawm no xwb yus yeej tsis yuav lawm na. Yog vim li cas thiaj hais tias tsis yuav? Yog koj twb paub tiam sis koj tseem yuav na, ces lwm hnub koj yuav tsis tau koj muab nrauj ces koj mus yuav tus ob lawm.